We depend. We depend upon the power from above And the victory word of Calvary. Oh, Here we stand, we proclaim victory, victory in this world, victory in the blood of the Lamb. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Siyabonga yazi Nkosi. Siyabonga. Hallelujah. Owenza izinto ezingenamandla. Hallelujah. Sibonga nothembeka. Hallelujah. Othembeka ongaguquki. Ube nguye izolo. Namhlanje uzoba nguye kuze kube phakade. Sizobonga yena. Sizonika yena udumo. Olufanele ngoba uThixo. Hey Nkosi. Siyabingelela abathandekayo. Hallelujah. Sibingelela uMoya oNgcwele. Hallelujah. The CEO yebandla. Amen. Sibingelele egameni lenkosi uJesu. Amen. Sibingelela dokotela umpostoli nomama wethu egameni lenkosi uJesu. Iyawubusisa umphefumulo wam le nto yazi iyayikhula entliziyweni ethi le nto is not to worship anyone kodwa ukunika udumo uThixo because bebengavumanga ngaba sikho la ngaba asikho ngaba sisadukile sisatatazela asitatazeli ngoba wavuma ukusho kukaThixo wenza le nto uThixo athi makenze yona. Uyazi xa sihlangene kule mihlangano esihlangana kuyo ndibona ndiye ndithi xa ndijonga abantu ndibona uba ayiwanda lo tata xa ehleli phaa uyayibona nale nto wayivuma kuThixo uba ingakanani uba sayibona le miphefumlo engaka ebona ukukhwenza kaThixo kungaka. Amen. Uthe xa ithetha ngale emblem ngalo black and white ndaqonda uba hayi hayi le nto umntu othi akakayiboni. I feel pity for him. This is a revelation. Yonke into elapha, it has got a meaning, it has got inenjongo kaThixo ukuba khona. Sibingelele inceku yethu, tata wethu. Mhlawumbi kathi ndiyaqala ukubona. Sibingelela inceku yenkosi, the angel of the house, unyawontle, umkhonzi kaThixo ophilayo, indoda evume ukukhonza phakathi kwabantu besifazane for a couple of years ephakathi kwabantu besifazane kodwa zangatshintsha. Bathandekayo, ube yile nto ayiyo namhlanje. Siyambonga uThixo kakhulu for giving us an incubator bengazi ukuthi ikhona indoda i-midwife. Siyambonga uThixo ngawe, tata. Siyakuthanda, sikuthanda more futhi. Andazi noba beke wangabi ngumo kodwa kukho enye into edekileyo yokumthanda. Sibonga ukuma kwakho phambi koThixo, ume isimo sivuma, ume isimo singavumi, ume ugijima uze eDelport le kuphi na eDiepsloot, uze eDiepsloot isimo sivuma, isimo singavumi. Hayi bazalwane, ningaphazami, ndivela kwamix eDelport bazalwane, kodwa uze isimo sivuma, uze isimo singavumi, uze imozulu ilungile, uze imozulu ingekho right, uze endlini kaThixo uzokhonza. Akho nenye imina la ndakubona ungomnye umntu osweni, akho nenye imina la ndakubona usithithela, akho nenye imina ngabona usenzela into esingayaziyo. Siyambonga uThixo ngawe, tata. Uba noma usisilethu sekumadise hayi Nkosi ulungile, uthembekile, because bendiqalele into ethi ndizoza ndizothi on behalf of the church, on behalf of the branch yaseDiepsloot, sinika udumo uThixo wethu because into ayenzele wena mfundisi wethu uyenzele thina. Amen. Obubuhle akwenzele bona ubenzele thina. Xa bekuphoxeke wena bekuzophoxeka thina konke. Because besobuya singakwazi ukulala, sizifuna ukuthi sivelephi. Kodwa uThixo othembekileyo. Namhlanje sithi.